Xədubi haqəsi ümrü qarzduda. İri şoşu, dar iş tarsılarzduda. Sakara sırvın da bu çiyamani. İkara bu ne yo, ak iqazduda. Andın yo bəmanu qiley haboye. Navina baloye iqladavoye. Şoy şoy sırra çakaş hamma de püli. Xıvvat. Dardı sarır, arsır havuye. Diye karda penaki sıra da dönüyor. İnsani havat da sıra da dönüyor. Ya bu mon pekata şamon ba usuyor. Ya bir ne, amani hure da dönüyor. Kamina sakara ba dönüyor şamaz. Dardı kon vaşkata sütem tavamaz. Mazın qırağazan bu dünyada ban. Vaşti cahandami nuhaq navam az. Sa sori bəhbeşdən lupajan babe, zırnu ajan babe, dapajan babe. Ancaq bə parse yo hınam rastani. Çama zıbunada qapajan babe. Talu harda toluş, siyunun nəvedə. Tarıx bə yod daşda, dılın təvədə. Bağbəki vaxtik o zinisə anışd, ısad piyoda manda, şeşe həvədə. Moy bə peşnə kuyə, solimun hələ. Bərəsə və manda, kulimun hələ. Deşmen çox zinədə lolimun hələ. Və düsi çılgaza çolimun hələ. Valla billa magi qata amani, sada ağıl da sadamun qamani, dışmin onda tölədamun, şedamun, bəs ın zəmin, ın yurt, düdmun, çəmani.